Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sizawuthetha ngecontract ke kaGeorge Mahlow. Ngokomlomo kwe-agent kaGeorge Mahlow xa ibibuzwa phaa ngonondaba, ithi ke noko umcimbi kaGeorge Mahlow lo usahlalele nje okubana ke yayithi yawuhlalela ke nalo kubana umfana omdala kusizini ephelileyo angezelwe kwicontract yakhe ngonyaka oyi-1. Ithi nangoku kusahlalwe phantsi ukuthi ke kusalindwe iKaizer Chiefs ke ize ngaphambili icacise into okubana ke icinga ntoni na ngoGeorge Mahlow. iKaizer Chiefs ke baphulaphuli ke ayikezi ngaphambili ingekasho into okubana ke lithini na ikamva okanye ke lithini na ikamva likaGeorge Mahlow phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Isathuli sathe cwaka. Nawukhumbula into okubana ke icontract kaGeorge Mahlow lo iphelelwa phaa ngoJuni apha ke kulo nyaka. Umfana omdala mandithi ke ngelipheleleyo ukwinyanga zakhe zokugqibela zecontract yakhe umfana omdala, apho ke anelungelo lokubana ke angasayina naliphi na iqela athande ukulisayina okanye ke alinde aqhubeleke kude kofikelela ke idate yokuphelelwa kwecontract yakhe, alinde iKaizer Chiefs okubana ke icinga ntoni na okanye ke abe yi-free agent umfana omdala. Emveni koko iKaizer Chiefs ke ayikathethi nokuthetha, ayikambeki phantsi uGeorge Mahlow, ayikasho into okubana ke icinga ntoni na ngekamva lakhe. Nawukhumbula into okubana kumfana omdala ke ngulona kuphuma kumonzakalo, futhi ke uGeorge Mahlow ngomnye wabadlali abalimala rhoqo abonzakala njalo phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Laa nto ibindenza ke ndoyike phaya ke kuthabiso monyana naphaa kupase kamako into okubana ke akufunekanga xa ungumdlali ulimale njalo. Iitimu ezininzi ezinkulu ezifana neKaizer Chiefs ke ziyakhawuleza ukudikwa okanye ke ukumncama umdlali ke olimala njalo. uGeorge Mahlow ke okwafika uKaizer Chiefs ungumr injuries njalo umfana omdala, ufana noBilliard. Billiard ixesha elinintsi ixesha alichithe uKaizer Chiefs ke ulichithe elimele umfana omdala qho. Ebebuya ku-injury adlala imidlalo ibe yi-5 ibe yi-6 emveni koko umfana omdala aphathwe yi-injury. Ndiyayoyika ke lapha kuGeorge Mahlow ke le nto yakhe okubana ke ingachaphazeli icontract yakhe into yokulimala njalo. Mhlawumbi iKaizer Chiefs ithule nje basadibanisa intloko phaa beyimanagement basazama uqwalasela ke nalo mcimbi wakhe wokulimala njani, into yokubana lo mntu siphinde simsayinise aphinde alimale isizini yonke lizayo, futhi into ethetha ukuthi akho nto sawuze siyigeyine kule player. Nezo zinto ke ziyajongwa kumdlali ke olimala rhoqo. uGeorge Mahlow ke nawukhumbula into okubana ke umfana omdala usuka phaa kwiMoroka Swallows phaa ngo-2002 ngo-2022 ndiyaxolisa xa sithi 2022 umfana omdala ke ujoyina kwakhe phaa iqela ke leKaizer Chiefs esuka phaa kwiMoroka Swallows. Umfana omdala ke wafika ke iKaizer Chiefs inzinyelwe ingakwazi usayina abadlali, ibhenishwe phaa nguFIFA. Umfana omdala naye wayinxalenye ke yabadlali ababezama uquma ke ijezi leKaizer Chiefs, uquma ke iKaizer Chiefs ukunceda nokudifenda isidima seqela leKaizer Chiefs ke. Abo badlali babedlala ngelo xesha ndisabathulela umnqwazi namhlanje bakwazi iKaizer Chiefs ke ukuyisindisa kuba ke bazama ngenene ngenyani into yokubana ke ingayi ezembeni iKaizer Chiefs ihlala ihleli kude kube namhlanje. Ndisabathulela umnqwazi ke abo badlala. Sazi ke into ikamva likaGeorge Mahlow into yokubana ke lawuphetha litheni ke baphulaphuli. Ndifuna nani ke ningene nitshone into yokubana ke niva njani nale meko, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.